Umtlhago wokungasebenzi solo uyamlandelela nanyana alinga ngamandla ukuzihlomisa ngefundo. UVincent Mathibela weminyaka ema-30 ubudala uthethe isiqunto sokuthi angezelele iimfundo zakhe zamaziko aphezulu wezefundo, adlule iziqu lezi anazo ze-bachelor's degree, ukuthi abe neziqu eziphezudlwana, khone ukuphalisana laba abangatholi umsebenzi njengaye, abe namathuba angconywana wokuthola umsebenzi. Ube angazi-ke bona nalokho angeze kwamenza ukuthi athole umsebenzi lapha eSouth Africa, ngombana ukuthola umsebenzi kule narha yekhethu kuyenyukela. Okwamanje kubudisi, kubudisi straight, especially thina ama-graduate khona la. Last month ngile ngathatha isikhathi sami ukuthi at least ngiyozama ukumaketha la e-mall, ngoba ngiye ngathi at least ithatha abantu abaningi. Ngangifika sharp, ngicela imanager ukuthi manager, na i-CV yami, ngimnikela like full information nge-CV yami. Uzoyithatha ibheka, athi, "Eish, mara wena hayi, awudeserve ukuba la." Ya, ngitry ukureasona naye, yes, angideserve ukuba la, mara ngokuthi angibereki and I like ayikho into engayenza at the moment. At least lo msebenzi lo ngizokunikeza experience. Uzokutshela ukuthi, "No, wena kokucala uyangidlula ngama-qualification, so yini into engizokutshela yona?" Ngokutsho kweziko lembalobalo iStats SA, elutsheni elingaphezu kwe-10 million lalapha eSouth Africa, abayi-2.5 million basafuna umsebenzi nofana sebayasebenza, kanti 75% yelutsha lalapha ekhethu lifuna umsebenzi kodwana aliqatsheki, ngombana liphelelwe lithemba lokuthi lizabe liwuthole umsebenzi eliwufunako nofana elinamakhono wawo umsebenzi lowo eliwufunako. Izazi zithi urhulumende kunye nekoro yangeqadi kufanele basombulule umraro lo. You need the government to be an enabler of ensuring that the environment is conducive enough for business to be successful, to thrive, and then business will then respond by employing young people and make them work. Ngomnyaka ka-2011 bayi-28% kwaphela abafundi abazihlolisele ukufunda imfundo zamakhono afuneka kakhulu ezifana ne-science, engineering kunye ne-technology, kanti kibe ngapha bangaphezu kwe-40% abafundi abafundela imfundo amakhono wakhona angatlhayeli khulu, ezifana nemfundo zamalimi, zokuthintana, zokubika indaba kunye nezokuthoba umkhumbulo. Nanyana kunjalo, ubukhohlakali kunye nokuqatshana ngokwazana ngenye yeentjhijilo eziqalene nabantu abafana noMathibela. The corruption, especially la ekhaya, ayiningi kakhulu, iningi kakhulu. Abantu bayabereka, uthola kusasa nawuvuka umuntu uyabereka. Umuntu ucashe njani? Umuntu naye akakutsheli iqiniso ukuthi ucashwe njani, ngokuthi uyazi ukuthi bambambe ngesandla, ubhuti akhe ubereka kuphi kuphi, wazi ubani bani, umuntu loyo kusasa la uyabereka. Izazi zithi urhulumende kufanele abe nendlela zokuqeda ubukhohlakali kunye nokuqatshana ngokwazana nobuhlobo. When you talk about nepotism, you also then talking about corruption. And one of the challenges that government has been facing in South Africa is that of corruption and therefore nepotism. And my sense is that you need government that has got a very strong arm. Kanti izazi ezizijameleko ziphengula ukuthi ilutsha lingahlala lingavoteli i-ANC emakhethweni ezako ngokubhalelwa kulawula ngefanelo umnotho wenarha kunye nokubhalelwa kuvula amathuba omsebenzi. Endabeni ze-SABC, nginguThabo Mthweni, eThemba Lethu, KwaNdebele.